Amdan d netta yakk i d lexliqa yettwaɛuzzun gar lexliqat n Yillu di lqaɛa. Ifaz, axaṭer yettwamsel-d, yettwaxleq-d ɣer ttecbiha n Yillu. Dagi ad d-yas usteqsi. Ma yella Illu iɛuzz-aneɣ, dɣa ixleq-aneɣ-d ɣer tteswira-ines, ɛni ad isemɣer iman-is u ad yagi ad d-yas di ṣṣifa-nneɣ i yellan di tazwara d ṣṣifa-ines? Ttewhameɣ deg yemdanen yettagin tikti-agi n ubegges n tfekka akked tistin n Yillu d ṣṣifa n umdan, i wakken ad iɛic gar lexliqa-ines, yerna ad yeqbel d akken amdan yettwaxleq-d ɣer ṣṣifa n Yillu. Ɣef wayagi, ad s-d-ɛawdeɣ usteqsi-agi, ma yella Illu yeqbel di ṛṛeḥma-ines, di leḥmala-ines, ad d-yexleq amdan ɣer leḥsab n tteswira-ines, ɛni ad yessemɣer iman-is u ad yagi ad d-yas di ṣṣifa n umdan i yellan si tazwara d tteswira n Yillu? Anda-tt lemgarda? Anda-t wugur? Di tidet icebḥen yerna isehlen am tagi, d akken axellaq bab leḥmala, win i d-ixelqen amdan ɣer ṣṣifa-ines, yebɣa assaɣ lqayen akter yid-s, dɣa yusa-d ɣer umdan s ṣṣifa n umdan. Aladɣa Illu yezmer i kullec? Ɛni yella uwezɣi ɣer Yillu? Ɛni iwɛer-as i Yillu ad d-yas ɣer umdan di ṣṣifa-nni yettwaɛuzzen ifazen, tin akken iɛuzz yakan, mi tt-id-ixlaq di tazwara ɣer ṣṣifa-ines? Ay imeɛzuzen, taxelqit tesbeggen-d aṭas tazmert n Yillu. Daɣen Idlisen Iqedsen sbeggen-aɣ-id aṭas ɣef tidmiwin n Yillu. Lumeɛna nella neccedha aṭas ad nissin tudert n Yillu. Nella nebɣa ad nissin d anwa-t, amek i iga, amek i iḥemmel, amek i ireffu, amek i yettagi, amek i iqebbel. Taxelqit di tmeɣri-ines ur tezmir ara ad ɣ-d-terr i usteqsi-agi. Idlisen Iqedsen meslayen-aɣ-d aṭas ɣef tidmiwin n Yillu. Meɛna s ubegges n tfekka, yura-d Yuḥenna u yenna-d: "Ayen i nesla d wayen i nwala s wallen-nneɣ, ayen i nsakked, i nnulen ifassen-nneɣ ɣef wayen yeɛnan awal n tudert." Makken i d-yusa Yillu di ṣṣifa n umdan. Makken i d-yusa Yillu di lweqt i ilaqen. Ur d-teqqim ara i yimdanen ssebba i wakken ur ttissinen ara ṭṭbiɛa n Yillu. Yusa-d uxellaq, iḥemmel, iɛac, yunez, yeqdec, yerfa, yefṛeḥ, yeḥzen. Taqsiṭ-agi merra tettwajerred di Tira Iqedsen. Cukkeɣ d lḥeqq-nneɣ i wakken ad nessuter, i wakken ad nwali Illu. Illu yerra-d i usuter-nneɣ s yiwet n teqsiṭ i ifazen deg umezruy, d abegges n tfekka n Lmasiḥ.